Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel i mi ta un edukadó. Salmo nuebe. Salmo nuebe su splikashon. Salmo nuebe i dies ta kana huntu. Nan tur dos ta papia di hende oprimí i afligí. Salmo nuebe tin tres parti. E promé ta gradisimentu, e di dos ta teksto di pas, e di tres ta e parti eskatológiko. Kiko ke men eskatológiko? Eskatológiko ke men ku e ta relatá na loke tin di aber ku husgamentu, morto, destinashon final di alma i di humanidat. Tambe final di algu, por ehèmpel bida, final di mundu, final di tempu, final di naturalesa. Tambe eskatológiko tin di aber ku si nos ta papia di e Reino di Dios, nos ta papia di morto, bida eterno, shelu, fièrnu, segunda benida di Kristu, resurekshon fo'i morto, rapto, tribulashon, hustisia final, fin di mundu, shelu nobo, tera nobo. Tur esaki tin di aber ku e Salmo nuebe aki, ku tin di aber ku e Gradisimentu, e teksto di pas i e parti eskatológiko. Kada un di e temanan aki ta temanan ku bo tin asina tantu informashon i ku bo por wèrk nan uit. Nos no sa papia hopi di e partinan aki, pero nan ta importante pa sa di nan tambe. Salmo nuebe ta toka ku fluit i arpa. E ta un salmo di viktoria. David tin viktoria riba Goliat i ta sigui den Salmo dies. E historia ta sigui pa asina ei bo por tin e kombinashon di Salmo nuebe i Salmo dies. Pa ku e preguntanan ku nos tin ku hasi ta, Kiko nos sa di bida eterno? Kiko nos sa di shelu? Kiko nos sa di e shelu nobo? Kiko nos sa di e tera nobo? Kiko nos sa di fièrnu? Kiko nos sa di morto? Kiko nos sa di e segunda benida di Kristu, e resurekshon for di morto, e tribulashonnan, e huisio final, e fin di mundu? Awe mi ke pa bo buska un ratu pa sa un tiki mas di e temanan aki i pa asina ei bo por skibi den bo mes palabra kiko esakinan ke men i tambe buska Kiko Kristu ta papia di e kosnan aki? Enjoy the journey!